Sandi, helviti þungu færi. Mælifellssand með helvítið þungu færi. Hægrófinn bara búin að vera í spotta síðan 10 km. Það eina leiðin til þess að komast eitthvað áfram. Bara við okkur mig. Þetta verður eitthvað brast. Það er að spila upp fordana hérna, brekkunni. Ég markaði hljótinni hjá Mósum. Það lítið þungt færi. Okay.